Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Dan di video kali ini akan saya ajak semeton dewata semua, khususnya bagi pencinta dan juga penggemar drama gong lawas, untuk menyimak dan juga mendengar banyolan legendaris dari duet maut legenda punakawan, yaitu Petruk dan juga Dolar, yang berkolaborasi dengan Raja Buduh yang diperankan oleh Yudana yang selalu bisa mengocok perut kita semua. Bagaimana banyolan mereka? Ini videonya. Wéh, ngoyong sing tiapa nih? Wah. Siap. Bang, kupingé bener. Au, sing makan ten sampi bungut kemarin. Tata titi, tata titi, siapa? Napa lantas mau keladukan, Om? Yén latihan, tedun ke makejang, tedun tengo, bisnis tengo. Oh, masuk bisnis Pak Sugih. Sugih liu ngelah kompor, makenang sidori. Mimbuh angklung bedik. Cenir, cenir. Nut, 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 cenir gablug gedangé banjaré. Sosor jadi kompor. Jaman jani sing perlu sugih. Siap-siap pulas. Bikul makresekan kena rampok teka. Yén bola aja ceraga biar ilig lipi. Sing keberatan ilig babi. Wéh, orina napa pang luung? Lima pang magambel, bungut pang mamunyi. Nor, nor, nir, nir, nor, nor, nir, nir, nor, nor, nir, nir. Cak! Cak, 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 cak. Ya, magelandung-gandung. Wéh, ngecek tuh nangal jaja, naké. Ngajar cicing sama jaja uli lah, dah. Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak. Terus, terus. Cak! Cak, cak, cak. Terus. Cak! Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak, cak. Cak, cak, cak. Adi siap. Hei, bangun. Cacak masyarakat Sangsit, ya. Gedésan mira bayuné mai ka Pondok Buleleng, ha? Né orang édéng cak, mai. Masyarakat Sangsit menunggu penampilan drama, nglek-nglek ngebecak mai. Pang sing raga mengundang masalah sejoh gumi, menghibur masyarakat. Kalau memang masyarakat menantikan drama, hiburlah mereka dengan drama. Mungkin apa? Jangan salah langkah, salah penampilan seorang seniman terhadap masyarakat, mengundang masalah di zaman era anu kéto. Awak, guys, nang lek ati ya. Yan suba drama, bena édéngan kénkén, bena mungkin kebudayaan khas Bali yang digemari masyarakat itu kita tampilkan. Anda sebagai penabuh, saya sebagai penari, kerja sama yang baik, hiburlah masyarakat, jangan mengundang masalah, kita meninggalkan suatu kesan yang baik. Tunian kénkén bena nyanggra panitia dini di Sangsit. Ngiring pemain drama melinggih sareng sami. Napi senengin? Wédang manis napi wédang pahit? Dan léklék wédang masem dagih. Jani bena ngédéngang kebisané salah-salah bena. Pang sing eneng lek ati bena. Men sing demen jak mulihang iban apa keléklék mai bena. Demen drama édéngang. Jengah iban abang. Bangsat. Tabuh drama édéngang. Semangatan bujang. Tabuh drama anak édéngang, udah. Banyak semangat. Anu, kira iraga masyarakat. Tabuh drama anak doang. Né cak ke batu, né saya ngempuk, né saya. Né jelema ngomong né. Ah, kadén apa, kadén tonyo mata né. Oh, sudah dikerasin. Bisa cang menganalisa, generasi muda perlu kita analisa. Awagang. Para penabuh. Ané kuning-kuning. Giginé blolotan. Dan masikatan. Mangda becik sesolahan dramané ngiring. Lurus, tabuhang drama duéné. Kénkén jadiné ané. Lungan batako, né sebang sing. Tabuh rajangan. Paman, paman jam kejang. Gelang idikin paman, da nyén paman miag-miagan paman. Nah, muntuk gelah bisa ngomong paman. Terima kasih paman. Paman sekan gong. Mereren paman. Sekan gong mangid-mangid jatiné. Gamelan raja. Ada raja blolotan kékéné. Mara bulu gamelan. Saking bu nyong-nyong-nyong saking. Dimuning. Nyor, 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 nyor. Cuk, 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 cuk. Dia lucu kata banget. Dia lucu sih. Cuk, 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 cuk. Kalian dulu. Cicing bangsa. Ah. Kok kéné bener cicing 16 sekang. Uling tuni terus sentimen ja. Emang sing demen. Ngomong, cang sing demen kén cai. Dari depan manis Anda berbicara, dari belakang mengukir punggung saya, remuk redem. Bukan itu yang sarapan, ngerti? Ini ngorang ngesekan tuh. Pang sing bener seké bandeng entasang, pang sing pelih bener kéngkén kena. Rubah! Banyak komando, banyak kepala, boleh pilih-pilih. Yang mana baik kita laksanakan. Kalau jelek, mohon maaf, tolong buang jauh-jauh. Rubah! Kamu berakan, kamu raja anu, kamu ramangon. Awas! Aman saya batu nes saya balas. Panes non. kang engkén? Dadi ngelah jeg tabuh parekan bang kena jeg. Bener tabuh napi? Tabuh raja. Oh, yén adu medal tabuh raja. Bener. Dunan tabuh parekan. Bener. Dugas tabuh parekan nyén pesu. Gelah. Nyén orang pesu. Eh, raja. Sing ngelah gaé kaya ngéné. Lénan magaé raga betua, nak do gaén timpal jemaka. Eh, céléng, Léng. Apa né? Kadutan. Kadutan. Eh, ngoyong-ngoyong aja, Mas. Masaka ci ya nyaman ci. Alé dolar. Cak, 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 cak. Ya, ya, nah, pada doang. Polos, nih. Makejang lagi nang baru polos, aduh. Eh, Lar. Sudet urip cini, ini lah. Yén ada nang takon, nyén matiang orang sen lah. Manying sing yang dikesan. Kadang. Ya. Mati apa pendidikan hidup? Kadén nyén nih. Matur, melang, melang. Nawegang, nawegang. Yéning wantah lédang pinih becik mabebaosan. Ring dija kakirangané mangda becik, antuk nyanggra ring panjak, panjak. Cai matur limuné lo suah sing ngomong tenang. Pada tenang, Mak. Oh, jangan. Tenang, Mak. Inggih Ratu Pakulun Paduka Batara titiang aturang canang kopek sari katur ring Paduka Batara menédang mangkin, Paduka Batara. Sing si sari. Boleh dong malu sari ya. Kadén apa misi sesari nih. Lu kemang do. Inggih Ratu Pakulun Paduka Batara titiang aturang canang kopek sari, sesari 1.000 rupiah. Hah, 1.000 sesariné? Beli saté kambing di kutus tali apa nih? Awang ada sesari? Inggih. Liu aturang liu tunas, ngerti? Nggih. Ngaturang sesari 1.000 rupiah. Wah, mana? Liu aturang. Liu atur liu tunas. Tunas. Eng. Tuh, tuh. Matur kén Ida Betara. Nggih. Keliu atur cang jani. Nggih. Bén mani saget matajen pang cang menang. Nah. 100 rupiah. 100 kali to. Oh, 200.000. 200.000. Kuangan. Né 150. Bé 50, bé 50. 50. Nah. Bén mani atur pang cang matajen menang, nah. Nggih, nggih. Kan Wéh, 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 wéh. Man satua dén matiang KKN-né gitu. Ci sesari kodok muji mundil. Kaleng bana di mangku ci. Untung tolih. Inggih Ratu Pakulun Paduka Batara titiang aturang canang kaping sari. Masesari 251.000 rupiah. Mangda ledang mangkin Paduka Batara maosin panjak-panjak Paduka Batara. Kawéntenan puniki LPD mangda trepti, mangda kerta rahaja kawéntenan niki. Titiang nunas ring Paduka Batara mangda ledang mangkin. Wéh, nengil malu. Inggih. LPD dija pang trepti? Iriki ring Sangsit. Yén LPD dadi pang trepti, yang penting masyarakatné trepti mara. Inggih, mantap daging, Paduka Batara titiang nunasang mangda becik lancar antuk kawéntenané. Yén bo liu sesariné jeg anu ledang Betara. Inggih, inggih. Jani Betara ka berangkat malu. Berangkat? Berangkat. Berangkat. Temu kanu Ambon. Jeg macem-macem sih Betara. Nah, trima jaman jani jeg makejang takut kén Betara. Oh. Nah, ija Betara kepung. Né pis gedé-gedé kéngkénang cara ngedum. Mas kan gong 5.000, 5.000, 5.000. Kéné naké buka akal. Né 1.000 aba. Né ané 250, cang ka warung-warung, tukarang cang. Aliang 5.000, aliang sepuluhan. Nah, tuh, tuh. Oh. Oyong iba dini. Aman kepuan cang sing teka. Hidah-hidahnya. Wéh, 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 wéh. Kepuan cang adiang dini, cang sing ngelah timpal, apa amah cang dini? Betara aji nu, Bi. Jadi kéné carané ngedum di atas kertas, kan? Ngaskan gong bang 5.000, 5.000. Cai 40.000, cang 60.000. Iya, iya. Cang dah setali. Bro, dadi jeg sumenia sing lah. Iya. Nang takon dadi pintonin, contohin. Oh, cobain, eh. Lah, masa percaya coba, apa, Mak? Obor né. Dibi kompor dah dua pun. Kemudian nyentuh. Ajem-ajem. Ampunang, aba api bas gedé nyanan pun nyanan niki. Apa anda cara pasar Badung? Kamu api cenik. Aneh, aneh, aneh. Mesti kebus bener. Nggih, nggih. Ngalih, Dik. Dosa kena api nih. Wah, cenik ka kéné. Bu, biasa Betara ngajang api. Wuh. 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 Sing ada, sing ada, sing ada. Mundur, mundur. Aduh, aduh, aduh. Ngaku Betara polon ja. Jeneng kéné ngaku Betara. Misi nyulap polon ja. Dek itu, nang udah makejang nih. Makejang subakti ke Betara. Subakti kéné dia Betara, ngrestiti kéné dia Betara, nunas rajang kéné dia Betara, léklek ngaku Betara. Mangkin engkén. Nunas sampura ring Ida Dané. Nggih. Nunas iwang. Nawegang titiang matur ring ratu-ratu sareng sami iriki ring Mangsit. Wéh. Sangsit. Sangsit. Oh, Sangsit. Wah, maaf kita. Nawegang titiang ring ratu-ratu sareng sami iriki ring Banjar Sangsit. Titiang lungsur iwang. Titiang ngaku Betara. Puput atur titiang. Om Santi Santi. Om Swastiastu. Lar. Ya. Ci dadi apa ja? Sing dawang. Eh, bojog ci, dadi parekan ci. Ya. Dadi parekan ci bojog. Oh, titiang dadi parekan bojog. Yén titiang dadi parekan bojog, atu kan bojog. Wih. Nah, raos. Saya dadi parekan, kéngkén tu darman parekan. Oh, kénten. Bener. Kéngkén patut nih. Mabersih, mersih. Mabersih, bersih, kedas, ya. Mara kelamedan. Oh, durus, mending, mending, bersih, bersih. Ngelah mata, cai. Ngelah. Dong yén suba ngelah mata, apa not cuaké? Men ci ngelah mata. Né jelema inyun ajak mapeta. Cang inyun apa ci inyun? Hé, panak gubuk ibu, hé. Ci panak bebai, ci. Néné malu. Yén saja ci ngelah mata, antas ngelah ci leliat, ngelah cai tolian, apa not cuaké tong sampah. Awak ngelah mata matolian, apa not cinaké, ha? Tong sampah. Sing tawang ci tong bajil ya. Yé. Apa yé? Kayang ke bungut lantangné lebihan peta. Bungut tobok kuangan peta. Apa yé? Kal kéngkén idup jelema né. Baik, itu kan kéngkén. Nah. Nah. Karuan. Kal kéngkén itungan ciné. Itungan ci kéngkén. Ketagihan muluh batun matan ciné. Oh, cai tukang uluh mata. Matakon kéné udah mata uluh lebih dah. Né cai tukang uluh mata. Tukang uluh mata. Matan apa kal uluh? Matan pinang. Matan pinang. Blok ci ya. Né kéné, né kéné, oh. Kéné né kéné ango. Né adi ngoyong. Kéné. Kéné né kéné ango. Né uli betén. Mené apa sangsot? Tes. Pak. Ulang, wah. Wéh, kéné yang kéné né. Amun bani kéné yang kéné né, né uli betén. Nih, no. Hidung cai ngodén di sekitar sing lawak. Hei, adi orang. Korsen ilang, wah, kumaha kéné? Kéné, né, né. Konsentrasi. Asal bebuyar. Wah. Awas, hati-hati. Wéh. Ci kacak ngomong. Yén bu ilang konsentrasin ciné. Itu kejagur cagi. Ang tawang yén. Ya. Ya. Bin pidan dadi kal nyagur. Ya nyagur sampai datang. Sing yang majalan limoné. Suba dayan waké, kéwala samah hitungané, sing pragat ben siap. Sing kanti bakat pinuin cai, waké ngadep daya néné. Nah, béh, tumbén tepuk, ban makelo né sing taén tawang. Ini tumbén tepuk dua aja, masa sing dadi ajak macanal. Ya nyaluh-nyaluh. Aja né, dong makelo sing tepuk, nyén sing rindu. Pada tumbén tepuk, masa sing dadi ajak macanal. Aing duak né. Kademan jauh balik. Mara ci nawang. Ajan itu. Kéné nah. Mawan waké ngelah tagah Patih Agung sangkan kéngkén kadén cai. Waké midep né madan bakti negara, pendekar waké. Huh. Pendekar. Yén saja pendekar, ané mara jurus apa adané to? Jurus né kéné né. Ah, jurus né, Pak. To madan jurus si kunyuk memetik kelapa. Alias Sutan Sugi. Huh. Jo. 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 Jo, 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 joki, jo. Jag mapeta jelema si kurang benci. Peta tawang. Si kunyuk. Oh, si kunyuk. Longsor kaki bungut jelema orang. Né marung pesilat. Sut nyagur ulung ya. Waduh, apa sing bakat antam? Oh, gitu. Ayo. Ah. Ayo. Kena ba duaké nampi pakenahan cai. Mirip cai mabudi bakal rebut. Sing balu kitaan ciné di pesun baning ciné mula bakal papas. Oi. Kal kéngkén ya. Kal kéngkén. Ya. Macem-macem. Siapa tahu nyangsut dari dulu. Dong élah bungut ci nagih nyabatang. Ni masabat nyet. Waké apa cai? Lan. Lan, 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 lan. Betawang jadi mana? Betawang gedé bayan sini. Siapa tak mesti? Nyén lagi jaban ci. Iya, Pak. Yo, yo, nyén. Gusti Agung tuh, Not. Agung di jero. Patih Aji ni nyaraka ditu di Sinuraja. Das bakal sabat. Menjadi kéné. Gusti gelah. Nunas iwang bener. Iwang. Oh. Dekat jauh bungut jarang, bungut jarang. Bungut iyoné kéto, no. Cangkem dané kéto, nah. Cangkem dané cara jit siap upin. Éngkén jit siap upin. Sing dang upin jit siap. Éng? Né jit siap upin ini. Yén apik engkoné mau petek kéngkén, ah. Tabio dén mamané galak, men. Mami Calugra. Mami Calugra, barang karo pacan. Datuk, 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 datuk. Dadak mendukluk. Ah. Jag benyah latik, ban cai. Jag latik. Apa dadak mendukluk, Lar? Ada kan ada dadak, yo, dik-dik. Dik. Kan mendukluk. Mendukluk. Mati kucit nih. Oh. Nyén, sama dadak nih. Dan itulah video saya hari ini. Jangan lupa klik tombol like jika Anda suka dengan video ini. Dan jangan lupa klik subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini. Dan jangan lupa tuliskan komentar untuk memajukan channel ini agar lebih berkembang. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.